إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, dan bann leson ki amenn ver nou, ki pou et li ziska zour Qiyama, evennman ki finn pran plas bien lontan, zis pou nou dir li dan enn lot fason, o debi de lavi lor later. Kan answit li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan soura 5, soura Al-Maida, "واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق." O Muhammad, rakont zot. Naba. De la nou pe trouv ki dan Koran, pena zis bann lalwa, bann lord, me ena osi bann nouvel. Allah subhanahu wa ta'ala pa dir, "عم يتساءلون عن النبأ العظيم." Konsernan ki kiksoz zot pe poz kestion, عن النبأ العظيم, lor sa gran nouvel la. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir li parey, "O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rakont zot نبأ ابني آدم, listwar de de garson Adam." Lor sa ki nou ti arete ladernie fwa, ser frer, ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر." "إذ قربا قربانا." E kan zot finn rapros par enn raprosman. Al-qurb, qurub, qarib vedir pre. Vedir enn kiksoz ki nou rapros avek Allah. Pa'nn dir nou ki kiksoz selman. Pa'nn dir nou ki kiksoz. Donk, letan nou get evennman ki devan nou, pe koz avek nou de milion dane de sela. Depi lepok Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou sa, me selman li pa dir nou ki kiksoz sa. Eski se enn oubli? Eski se enn devinet? Oubien, o Allah, fodre li pa inportan pou to pa'nn dir nou sa? Kifer? Parski enn, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما كان ربك نسيا." To Rab zame li bliye li. Deziem, kan Faraon pe koz avek Mousa alayhi salam, li dir li, "قال فما بال القرون الأولى." Be bann premie pep ti avan mwa la ki arive? Mousa alayhi salam reponn li, dir li, "قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى." Li dir sa, li opre de mo Rab dan enn liv sa. Te, mo Rab, li pa fer erer, ni li bliye. Dan soura 20, soura Taha. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pa bliye. Answit, lefe ki se enn evennman bien dan lepase, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou sa, li pou dir nou zis sa ki inportan. Parski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, e sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn mansione, Pa poz kestion lor la. Rahmatan lakum. Pitie pou zot ki li pa'nn koz lor la. Pitie pou nou, hein? Kone parfwa insan la, vedir mizilman la, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met sertenn kiksoz lor li. Atraver so fason, so manier poz kestion, li met sa difikilte la lor li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize pe koz ek so bann konpagnon. Li pe koz lor Hajj. Enn ladan li dir, "Afi kulli amin", tou le lane? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam res trankil. Kan fini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ki to ti dir mwa taler la?" Li dir, "Ya Rasoulillah, be, pe koz lor Hajj, mo'nn dimann ou, eski se tou le lane?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Si mo ti reponn la, li vinn obligatwar lor zot tou, tou le lane aster." Si ti reponn la. Vedir Leprofet inn tann so kestion, wi, non? Inn tande. Me selman li al reponn sa la, ki ariv nou? Li res trankil. Donk, parfwa, ena bann kiksoz ki pa mansione. Ser frer, se pa poz kestion, pa mansione. Ou kone, ofet pou kourbani la, be laviann la ki nou gagne, be parfwa ena disan ankor res lor, ou trouv inn koz lor la? Pa'nn koze. Parski, pran li bien, ser frer, disan li haram pou manze. Me selman, kouma ou'nn fini koup zanimo la par sime ki nou dir halal, vedir ou'nn fini fer zaba, ou'nn tire sa laviann la, sa disan ki reste la la, sa disan lor la la, prop aster li. Get sa la, hein? Zanimo la devan ou, so disan haram, wi, non? So disan haram. Letan ou koup li, ou fer zaba. Letan pe ouver aster kouma la, ena disan andan, wi, non? Mem ou pe ouver lapo, letan ou koumans koupe kouma, disan. Sa disan la, li prop oubien li nadjas? Li malprop. Sa disan la, li prop, ser frer. Kifer? Parski ou fer zaba avek sa zanimo la. Ou fer zaba avek sa zanimo la. Donk, letan parfwa ou trouv bann kestion vini, ou dir, "Be, kifer ou poz sa bann kestion la? Dan din pa'nn koz lor la, be res trankil." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou evennman, get ki lepok. Me selman li pa'nn koz ki kiksoz sa. Ase, be, ki kiksoz de garson la ti done? Kestion ki ou kapav poze, be nou, par ki nou kapav rapros avek Allah? La, enn lot. La, li konsern mwa, aster. Li konsern nou. Dan hadith qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma yataqarrab ilayya abdi." E mo Rab, mo serviter, li kontign rapros ver mwa. Al-qurb, parey. Me selman laba, sete de garson Adam alayhi salam, isi pe koz pou nou. Lakel ki nou bizin pli poz kestion? Sa ki Adam alayhi salam so de garson oubien pou nou? Poz pou nou. Par ki kiksoz nou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Mimma aftaradtu alayh", par bann kiksoz ki mo finn fer obligatwar lor zot. Ou anvi rapros avek Allah, ser frer, ser, pa les okenn obligasion ki Allah inn met lor nou pase. Fer tou. Fer tou. Koumans par sink namaz la. Pena pli gran mwayin pou enn dimoun rapros avek Allah ki li fer sa ki Allah finn met obligatwar lor li. Pena pli gran bonn aksion ki sa. Li kontigne, kontigne, kontigne. Allah subhanahu wa ta'ala dir, e li pou kontign rapros ar mwa bin nawafil, avek bann sunna, bann nafil ki li fer. Pa'nn dir zis swalat la, hein? Vedir li rapros avek Allah par sa 29, 30 zour roza Ramadan la. Me apre, kan li fini, ou trouv li gard so 6 Shawwal. Answit, kan li pa resi gard lindi, zedi, tou le semenn, li gard enn lindi. Lot semenn, li gard enn zedi. Li ale koumsa, li gard enn, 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 koumsa. Sa aksion la rapros twa avek Allah plis. Kifer? Parski li deza ena enn baz. So baz se kwa? Se ki deza ena enn obligasion. Parey kouma ki fer sadaqa parmi bann aksion plis pou rapros ou avek Allah. Ki fer sadaqa parmi bann aksion ki enn dimoun kan li lor lili lamor, li oule al fer sa. Parski enn, deza ena zakat obligatwar. Sa obligasion la. Me to oule plis raprose, donn enn ti sadaqa. To pou raprose. Donk, de la, sa bout la ki nou poz kestion. Bann la, zot, zot finn rapros kwa? Allah pa'nn mansione. Vedir, li pa inportan pou nou. Nou, nou kone avek ki nou raprose. Pa bann kestion ki obligatwar lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, "فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر." Dan gramer arab, nou pou trouv ki leverb, li vinn majhoul. Majhoul ki vedir, vedir pa'nn dir le size se kisannla. Malgre ki li souzantandi, se Allah ki aksepte sa. Li koni. Parey kouma nou dir, "يا أيها الذين آمنوا", o bann ki ena iman, "كتب عليكم", finn preskrir lor zot. Nou kone Allah ki'nn preskrir sa. Me selman amenn li dan sa fason la, kifer? Parski samem ki nou dir majhoulul hal, nou pa mansionn le size. Isi kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li koumsa? "فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر." Wallah, li souzantandi, se twa ki aksepte sa. Me selman zis pou nou al kone, si pa'nn dir nou kisannla pe aksepte. Donk, pa poz kestion kouma, kan, ki aksion, dan ki fason, ki kriter li aksepte. Sa to pa dimande, twa. Twa, to la zis pou fer. Parski si to al kone ki aksion ki aksepte, ki to pou fer? To pou rod zis samem pou to fer, twa. To pou rod zis samem pou to fer. Parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam letan vini, dir li bliye ki lanwit Laylatul Qadr. Ser frer, ser, eski ti difisil? Allah subhanahu wa ta'ala net reanvway Jibril alayhi salam, net dir Muhammad lakel lanwit Laylatul Qadr. Ti difisil pou li fer sa? Eski ti difisil Allah net desann wahi direkteman, fer li remazinn sa? Kifer Allah inn gard li koumsa mem? Parski si li ti kone lakel lanwit Laylatul Qadr, ki li ti pou fer? Fale mo pran off landime. Zordi, mo manz lanwit la, apre lot nef nwit la ki mo fer? Haram se, mo repoze. Mo repoze. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li, malgre ki nou kone, o Allah, twa ki aksepte, li pe fini atir nou latansion. Pa get zis aksion, pa rod kone kouma, pa rod kone ki kriter, fer to zefor, twa. Fer to zefor. Kifer? Parski garson la reponn, enn frer la reponn, "إنما يتقبل الله من المتقين." Ser frer, ser, tann sa parol la. Nou dir, be, parol kifer, wi, se enn ayat Koran, me selman kisannla ki'nn dir sa? Ofet, sa parol la, se garson Adam alayhi salam ki dir sa so lot frer. Donk, dan Koran, kan nou dir li, nou dir hikayatan an, pe dir sa pou li. Pa Allah ki dir sa la. Se Adam alayhi salam, so enn garson, pe dir sa, li dir li, "إنما يتقبل الله من المتقين." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte depi bann ki ena taqwa. Par ki sa bout la inn koumanse? Par lemo innama. Innama dan langaz arab kote gramer, tufidul hasr. Al-hasr vedir enn serk. Tufid vedir, kan ou trouv li, ou kone ena enn ron ki pe vinn apre. Sa ki dan sa ron la, zame pou sorti, sa ki andeor, zame pou rantre. Ki nou konpran par sa? Nou pran enn lexanp pou nou konpran. Dan soura 9, soura Tawba, ayat 60, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe koz lor bann ki merit zakat, le wit kategori. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها", al-aya. Sertennman, sadaqat vedir zakat, li pou bann faqir, bann pov, bann miskin, bann ki travay lor la, gagn sa wit kategori la, li ale mem la. Par ki ayat la finn koumanse? Par innama. Ki nou konpran par sa? Nou konpran par sa, lefe ki li koumans par innama, sa wit la, zame li pou vinn set. Sa wit la, zame pou vinn nef. Pa lakoz to enn madam vev, nou fer vinn enn neviem, parski dan sa wit la pa mansione vev. Pena vev ladan. Nou donn li antan ki enn pov, pa antan ki enn vev. Ou al lakaz ou chek li, soura 9, ayat 60, pa mansione vev. E nou, kouma nou tann enn vev ki arive, gete kouma kav ed li. Atansion, li ed twa, sa enn fwa la, li. Sa kantite ki so misie inn kit pou li la. Nou pa kone. Kapav li enn vev, me selman li ena enn flat so lokasion, toulemwan pe vers lor so kont standing order. Pa lakoz li enn vev. Nou pa get li par so sitiasion familial. Nou get li par so sitiasion personel. To expenses komie, to reveni komie. La nou gete, se pa to merite. Donk, dan sa wit la, ser frer e ser, pena vev. Aster si dan landrwa ki ou reste, ou trouv pe ed boukou vev, ki ou dir? Be bizin met enn neviem, bann vev merit zakat. Lefe ki li koumans par innama, pena personn pou kapav azout enn neviem ladan. Ou ed li antan ki enn pov, pa antan ki enn vev. Parski demin, li kapav sort dan lapovrete, li vinn ris. Me selman si li pare marye, ou ti pou bizin kontign ed li selman. Lakoz li enn vev. Demin, li kapav enn pov, e li resi gagn kikenn, me selman li res enn pov. Mem li marye. Me selman kouma ou ti tann dir li marye, ki'nn arive? Ou ti pou aret ed li. Allah subhanahu wa ta'ala, so lalwa li presi, avek tout sazes. Allah subhanahu wa ta'ala dir, قال إنما يتقبل الله من المتقين. Kifer sa garson la inn bizin dir sa? Li bizin dir so frer sa. Kone kifer? Letan Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte depouy enn, li dir, قال لأقتلنك, mo pou touy twa. Mo pou touy twa. Frer, frer pe koze la, hein? Li dir so frer, be Allah aksepte zis depouy bann ki ena taqwa. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, selwi ki dir, pena enn ayat ki'nn desann, exsepte mo kone kan e pou ki evennman li'nn desann. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, se parmi bann, ser frer ser, dan lavil Madina, bannla vini aprann Koran avek li. Li sorti, li al ansegn Koran andeor, li form enn lekol Koran, ki depi sa lekol la, so lektir fane antie lemond. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e zot pran Koran depi kat dimoun. Ladan li sit enn, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Pa ve dir bann lezot sahaba pa kone, hein? Me selman zot anvi aprann Koran, aprann enn ant sa kat la, e ladan li dir, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Dan sa, letan li lir sa ayat la, li dir, si mo ti kone Allah inn aksepte enn sizda depi mwa, mo ti pou swet lamor. Si zis mo ti kone, Allah inn aksepte enn sizda pou mwa. Pa enn namaz, pa enn rakat la, hein, enn sizda. Kifer? Parski pou Allah aksepte, li aksepte zis depi bann ki ena taqwa. Kifer frer la inn bizin dir sa? Parski so frer, zis avan dir li, لأقتلنك, mo pou touy twa. An dot mo, sa bout ki li dir li, Allah aksepte depi bann ki ena taqwa, absoliman kouma dir li pe dir, be, ki mo fot mwa? Ki mo'nn fer? Kone parfwa pa arive koumsa, ou frekant masjid, ou gagn enn de frer, e enn zour bannla dir koumsa, to'nn deza fer Hajj? Non. To kone, ofet nou gagn tiket Hajj, sa nou pe donn twa. Ok, ou trouv lot la aret koz ar ou. Me ki mo'nn fer? Ou gete parfwa dan masjid, ou dire letan parol Allah, ou kone, ou abitie vinn boner ou non, be pou Esha ou kapav donn azan. Sa ankouraze plis pou vinn boner. Epi letan koumans donn azan Esha, ala trouv lot la fer figir vinn long ar li. Me ki mo fot la? Kote madam si, ou dire to gete sa ser la, zame li absan, zame, sirtou letan li vini, ou trouv li, ou dire fini prepar partou. Bann dir, ou kone, be, nou kit enn lakle, oh, mwa, kouma ou vini la, kom dernie ou sorti. Ala li gagn tit propriyeter masjid. Me ki so fot la? Kisannla ki li bizin soufrir la? Me ki mo fot la? Ale inn aksepte depwi mwa, li pa'nn aksepte depwi twa. Bann la inn swazir mwa pou inn donn mwa lakle masjid. Me Allah ki inn swazir mwa la. Komie kiksoz ariv nou koumsa? Mo pa'nn bizin demande. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala kone alinteryer sa dimoun la, kantite li sinser, Allah inn swazir li pou vinn imam. Allah inn swazir li pou donn azan. Allah inn swazir li pou okip masjid. Donk, bann frer la inn kit enn lakle ar li. Samem tou. Allah inn trouv li ena sa kalite la dan li, inn swazir li pou okip lakaz Allah. Ou ki'nn ariv ou? Li vinn alanzer la. Dan vid. Se pou sa, letan so frer dir li, mo pou touy twa, li donn li premie rezon. Parski ou dire li soke la, li. Be lakoz sa, to pou touy mwa? Deziem kiksoz ki li dir li, li dir li koumsa, "لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين." Dir, me selman, بسط vedir large. Tande, si to larg to lame pou to touy mwa, mo pa pou larg mo lame pou touy twa, mwa. Me selman avan nou pran li, get bien, kouma nou dir dan langaz arab, kouma Allah subhanahu wa ta'ala amenn li. "لئن بسطت إلي يدك لتقتلني." لئن, enn kondision sa. Si to larg to lame, لتقتلني, pou to touy mwa, ما أنا, li koumans par negasion. ب, sa let ba la, li met lanfaz lor sa negasion ki'nn vini premie la. Li ti kapav dir li, "ما أنا باسط يدي إليك." Mo pa pou larg mo lame pou mo touy twa, mwa. Non. Li met enn ب ladan, pou li met lanfaz. Mo pa pou larg mo lame pou mo touy twa, mwa. Kifer? Parski pou defann momem, se mo hak sa, mo nafs sa. Mo nafs sa. Kifer to pa ankor defann twa, twa? Mem ki pa'nn dir twa to oblize defann twa, me li pa interdi pou defann twa. Get ki li dir li premie kiksoz. "إني أخاف الله رب العالمين." Tande, mo per Allah, mwa. Mo per Allah. Ok, ki per Allah ena la? To frer inn dir twa, li pou touy twa. Twa to dir li, tande, mem si to pou larg lame lor mwa, mwa pou larg lame lor twa, mwa, mo per Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, de milie dane apre li vini, li dir, "القاتل والمقتول في النار." القاتل, selwi ki'nn touye, والمقتول, selwi ki'nn et tie, toulede dan lanfer. Bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, أما القاتل, selwi ki'nn touye la, ok, li kler, li'nn touy enn dimoun. فما بال المقتول? Be sa ki finn et tie la, li, ki so fot li?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get so bann konpagnon, dir zot, si li ti gagn lokazion pou touy lot la, li ti pou touye, wi, non? Bann dir wi. Li dir, be li pey sa malos. Kan de dimoun lager, enn sel inn touye la. Nou tou pou ena tandans, sa ki'nn mor la, li enn viktim. Sa ki finn touye la, sa li merit lanfer. Ok, sa, sa ki nou'nn trouve. Me selman, ofon de li, sa ki'nn et tie la, si li ti gagn lot la, la dan lokazion, ki ti pou arive? Li ti ena lintansion pou touy lot la, la, wi, non? Devan Allah, kisannla al dan lanfer? Lede al dan lanfer. Enn de bann rezon ki fer li dir so frer, mem to larg lame lor mwa, mo pou larg lame lor twa, mwa. Parski mo per Allah. Parski si mo larg lame lor twa la, si mwa arive mo touy twa, malgre twa to'nn menas mwa, devan Allah, kisannla ki pran tor? Mwa osi mo pran tor aster. Deziem rezon kifer li dir so frer, si to larg lame lor mwa, mo pa pou touy twa, se parski so frer zis pe koze la. Li pa ankor met an aksion. Li pa ankor met an aksion. Li zis pe oule rapel so frer. To kone, la osi mo pe fer twa konpran. Allah ki desid tou. Allah inn aksepte sa depouy mwa. Mo pe per Allah. Li pe ankor montre ki li ankor ena bon kiksoz dan li anver so frer. Se pou sa ki dan tafsir Ibn Kathir, li dir nou, kone kouma li touy so frer? Pa toutswit li touy li la. Li'nn atann li dormi, li'nn zet enn ros lor so latet. Li'nn atann li dormi, li'nn zet enn ros lor so latet. Pa toutswit kouma ariv sa la, li'nn touy frer la, li pa koumsa la. Li bizin vey lokazion la. Parski frer la inn dir li, mo pou touy twa. Li dir, ok, sa se parol. Mwa, mo kontign rapel twa. Zame inn ariv nou kot ou dir enn kikenn dir, mo pou gagn twa pli devan selman, hein? Kifer to pe bizin menas mwa? Toulezour nou zwenn dan masjid, to pa res akote ar mwa. Mo kone li'nn dir sa, olie dan moman koler li'nn dir sa, apre enn 2 zour, 3 zour, li mem gete, bliye sa ki'nn pase. Parski la, dan moman koler ki to'nn dir sa la. Donk, li pa pe pran parol la, exsepte ki li rapel so frer alord. Trwaziem rezon, ser frer, kifer li dir so frer koumsa, mo pa pou larg lame lor twa mwa. Se si so frer vinn atak li e li osi atake. A set epok la, ti ena zis zot lor later. Me ki li pe ansegn nou la? Si enn pa sede ladan, pou ena kwa? Pou ena fitna parmi bann mizilman. Parski tou de pou lager lerla. Letan de lager, andeor ki pou tande? E to get sa, mousalman pe manz ant mousalman. Get depi kan Allah fini montre nou sa la, hein? Si enn pa sede ladan la, kan to pare to vini, mo'nn pare pou twa mwa. Personn pa sede. Letan zot vinn vremem aler, kisannla ki pou pli kontan lerla? Sa non-mizilman la. Sa non-mizilman la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe debout imam. Letan li vire pou li dir dres saf, ena mounafik dan premie saf. Bann ipokrit la. Kan so bann konpagnon dir, ya Rasoulallah, nou touy zot, Leprofet ki dir, pa touy zot. Parski bann non-mizilman pa pou kone bann ipokrit. Zot pou dir Muhammad pe touy so bann konpagnon. Pa touy zot. Ipokrit. Pli grav ki sa non-mizilman la. Me selman pa lakoz mwa mo'nn konpran zot, mo fann enn limaz ki lezot pou pli mal konpran, plito mo res trankil. Plito mo res trankil. Kone sa lansegnman la, konbien kiksoz nou kapav konpran ladan, ser frer? Get sa ki montre nou sa la. Get depi kan lavi aster pe koumanse lor later. Pe montre nou parfwa aksepte perdi, parski si to rod to rezon, sa kapav kre pli fitna deor. Pli gran lexanp, nou pa dir bann la pa enn lexanp, parski si mansione dan Koran, san okenn dout, li pou enn lexanp. Me selman, li vinn enn lexanp pli for kan nou al kone enn parmi sa kat kalif la finn reazir parey. Se kisannla? Se Othman radiyallahu anhu. Kone Othman radiyallahu anhu kouma mor? Enn, li deza kone bann la pou touy li. Li deza kone. Enn zour bann la pou touy li. Kouma li konn sa? Letan enn fwa li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr radiyallahu anhu ek Omar radiyallahu anhu. Donk, nou pran li. Sorry de mo par. Ofet, tou letan kan nou dir bien, kouma ou'nn tann, ou fini konpran kisannla ki la la. Non, me selman ena enn erer inn pase la. Ki erer sa? Se ki mo pa ti gagn drwa sit Othman avan Leprofet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn avan. E sa se prinsip mem Allah. Kan li ena pou koz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann lezot profet, si nou pran li par descending order, bann lezot profet la vinn avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, wi, non? Me selman li pa pou kapav sit bann lezot la avan Leprofet. Kifer? Parski dan Koran, sa ki sit avan ki ena plis valer ki sa ki sit apre. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wa idh akhadhna mithaqa minka." E kan nou finn fer le pak avek twa, answit li dir, "Wa min Nuhin, wa Ibrahim, wa Musa, wa," answit li sit bann lezot profet la. Premie kisannla ki li dir? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E pourtan, si li fer pak la avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konpare avek bann lezot profet la, kisannla ki vinn avan? Bann la. Donk, nou redir hadith la. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, akonpagne de Abu Bakr radiyallahu anhu, akonpagne de Omar radiyallahu anhu, akonpagne de Othman radiyallahu anhu. Sa kat personn la lor Uhud, Uhud tranble. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Uhud, tini ferm. Sertennman lor twa ena enn profet, ena enn veridik, ena de shahid." Kouma bann la tann sa, ki fini kone? Zot mor shahid. Fini fer zot kone la. Sertennman lor twa ena enn profet, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn veridik, Abu Bakr as-Siddiq, answit ena de shahid. Zot fini kone. Donk li kone. Li pe asize, li pe lir Koran, ki soura linn arive, li dan Souratul Baqara. Li pe lir, bann la galoupe. Othman, bann la inn vini. Kan nou pe dir bann la, la, vedir bann ki vinn pou touy li, sa ki nou apel bann Khawarij, vedir bann ki pe tir lor li. Vini, kot zot ete? Zot fini anserkle to lakaz. Ki ou krwar li fer? Prepare? Bann la deza pli for. Bann la fini anserkle lakaz tou. Ser frer ser, li kontign lir so Koran. Bann la ki fer? Bann la rant dan lakaz. Ariv ler namaz. Ariv ler namaz. Sa ki debout imam la. Nou ena kalif avek nou la. Bann la zot, zot fini pran. Enn parmi zot debout imam. Me selman, eski zot touy kalif? Zot pankor touy li. Sa merit pou debout imam, se le kalif. Me selman zot fini anserkle li, enn parmi zot debout imam. Bann lezot sahaba dir, "O Othman, ki nou fer?" Othman radiyallahu anhu get zot, dir zot, "Debout deryer li trankil." Terminn sa an plas. Debout deryer li. Bann la debout deryer li, fer namaz. Si sa ler la li diskite, li rod so hak la, ki arive? Pli dezord, wi, non? Parski bann la inn vinn pou touy kisannla? Inn vinn pou touy zis to tousel. Si to al fer bann la, bann la touy komie aster? Ti inport enn sel kout. Li dir bann la debout deryer li. Apre swalat, li pe lir Souratul Baqara, ziska li ariv, "Fasayakfikahumullah, sibratallah." Kouma li ariv la, bann la inn tape. Zot manz lor so likou, so disan fann lor Koran la, li mor. Kouma zot touy li? Me selman, get sa leson ki donn nou zis avan la. Se kwa? Se ki si la, mo reazir parey kouma twa, ki arive? Pli fitna. To vinn pou touy mwa, be mo pa bizin mor mem mwa. Omwin bann la sape zot. Samem ki nou apel aqall dararain. Pou ena de ditor pou arive la. Lakel ditor ki nou pran? Sa ki pou ena mwins reperkision la. Pran sa. Sa ki pou ena mwins la. Donk, se enn trwaziem rezon ki fer Adam alayhis salam, so garson, li dir, enn parmi so garson, li dir avek so frer, "La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka li aqtulak." Si to larg to lame pou to touy mwa, mwa pou larg mo lame pou touy twa. "Inni akhafullaha rabbal alamin." Sertennman, mwa mo per Allah. Li ankor pe rapel so frer. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki li dir ankor. Nou terminn lor sa bout la pou azordi, inshallah. Kan li dir, "Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jaza'u zalimin." Li dir avek so frer, "Inni uridu an tabu'a bi ithmi." Mo oule to pran mo pese. Ki pese li pran la? Wa ithmika, ek to pese. Be ki pese? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki dir nou? Kisannla enn mouflis? Bann sahaba dir, Man la dinar lahu wa la dirham. Enn selwi ki pena dinar, dirham. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, sa se enn muflis, dunya, dunya. Pena kas. Al muflis fi ummati, enn muflis dan mo umma, sa ki vinn avek so namaz, so roza, so sadaqa, so hajj. Li vinn avek tou so bann bonn aksion. Walakin qad shatama hadha, sertennman linn maltret sannla, linn maltret sannla la, linn zour sannla, linn tou. Depi kan nou konn sa hadis la? Letan ou get li, li mem imam dan masjid. Li mem fer kozri la la. Li mem ki okip masjid, li mem ha, li mem ha. Me selman kan li rant lakaz, me selman kouma ou travers lalinn blan, kout ou rate, ou paret divan li. Sa koze ki ou tande la. Me selman si inn arive enn kout ou masinn inn al tegn devan li, sa de kout tronp ou gagn par deryer, ter so latet sorti dan masinn la la. Ou gagn pa krwar ki li mem sa. Me eski li merit sa si inn arive so masinn inn tegn? Li merit sa bann koze la la? Letan ou dire ou madam inn dan plas, ou dire linn al sof diri, zis lanti la, inn al sof diri la, asi ansam, tou so la. Tou so. Ki 3 minit la, to pa kapav atann sa fre, to bizin dir li sa bann koze la la. Komie nou fer koumsa, ser frer? Mo pe al fer hajj la. Mo sot fer hajj, manier la ankor parey selman. Ou get mwa, mo'nn res itikaf sa lane la la. Mo'nn res itikaf. Me selman lakaz, kan mo koz ar bann la, bann la zot parol ki res itikaf, zot pa kapav dir nanye. Bizin res trankil. Komie koumsa, ser frer? Letan nou gete, nou pe get kote ibadat, nou ena boukou bonn aksion. Lakle masjid kot dan mo pos. Tou sa dimoun la kan pe rantre, mwa ki'nn ouver laport la. Oke, me al demann so mama, kan ena pou koz ar li, ou bizin get meteo lavey, divan kot sa soufle, pou ena pasaz niaze, pou ena divan, ou bizin fini swiv tou. Answit ou kriye beta, sinon sa bann koze mama la kapav gagne. Nou pe riye, atansion nou mem sa. Kan pou ariv devan Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, pou pran depi nou bann bonn aksion, pou donn dimoun la. Pou donn li. Answit, kan mo bonn aksion inn fini, pou pran so pese, pou koumans donn mwa aster. So pese. Komie koumsa la? Letan ou get mwa, kouma mo dir ou, si mo ti kapav al hajj tou le lane, mo ale. Me selman kouma mo nanye a fer, mo tir dosie enn par enn. Entel, to kone kouma, so tifi, to'nn tande ki'nn arive? To pe gagn traka so tifi. Komie koumsa, ser frer? Nou pa pe per kan pou ariv devan Allah. Sa dimoun la, li pa mem kone ki nou'nn koz so koze li, hein? Li pa mem kone li. Zis nou prezante, nou trouv, oh la, be sa pa'nn fer sa. Non, be entel ti pe koz to koze. Ay la, los. Letan dimoun la pe vini, li pe per, li sa kantite pese ki ena la. Be to gete, oh la, be mo bann pese. Be entel ti pe koz twa, nou'nn pran li, nou'nn donn li. Korek twa? Sa ki li dir so frer. Inni uridu an tabu'a bi ithmi. Pran mo pese alor. Parski kan to pou fer sa aksion la anver mwa, to pa pou ena ankor bonn aksion, be se mo bann pese ki mo pou donn twa lerla. Get depi kan inn fini ansegn nou sa. Erer ki to fer anver insan, Allah subhanahu wa ta'ala konpanse li par kwa? Par to bann bonn aksion oubien so bann pese. Answit, li dir li, wa ithmika, ek to pese isi aster. Parfwa, si nou sinser anver noumem, ser frer, ser, nou pou dakor. Nou mem sa ki nou fer boukou. Nou mem sa ki nou fer avek nou lame. Boukou. E ou pou al pran kont kikenn, mo met lor pou mwa. Ou pou al pran kont kikenn, mo met lor pou mwa. Pou mwa mem la, mo pe dir ou, depi Ramzan fini ziska zordi la, la, la. Ou pa kone mwa. E to pran pou lezot, to vini. Donk, se pou sa ki li dir li, fatakuna min ashabin nar. E ki to vinn parmi bann abitan lanfer. Fa. Kifer li servi lemo fa, lalet fa? Kan nou abitie dir li, lalet fa, li vinn donk. Kifer li dir li donk? bizin ena enn kiksoz ki'nn presede avan. Ki kiksoz ki'nn presede? Se kan to fer bann aksion anver zanfan Adam ki pou fer twa merit so bann pese. Sa vinn enn de bann rezon ki to vinn parmi bann abitan lanfer. فتكون من أصحاب النار. Sinp. Allah subhanahu wa ta'ala met li sinp devan nou. Depi kan nou pe koze la? Depi premie zanfan Adam alayhi salam. Pankor touye la. Pankor touye la. Pe zis explik li avan to touye. Depi sa lepok la, vinn ziska nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini eklersi nou sa bann kiksoz la. Ser frer, ser, pran li bien. Letan nou gete, pena enn parmi nou, exsepte enn ki Allah finn fer pitie pou li. Komie namaz nou deza rate? Pa koze ou. Komie roza, on dirait, nou kone, lepok lekol nou kone la, kan ena PE, tousala. Apre, tanto nou bat iftar la, tou pa fer nanye sa. Insan, insan. Nou kone, e kone, ziska ler nou pankor ranplas li. Enn zour, inshallah, kan mo vinn gran, mo pou ranplas li. Komie ser, kan zot koumans gagn zot period de hayd, zot kone pa gard roza, me zot pa ranplase selman. Komie kouma la? Pa ranplase. Azordi, ena 30 an, 35 an, 40 an. Swa par lignorans, pa ti kone. Swa par pares. Kone kan rant dan sa lavi toulezour manze la, la, rearete, rekoumans gard roza. Lor ladesant Sent-Mars, ou zame pez fren la. La, fode lot Ramzan mem vini la. Pa'nn garde, frer, pa'nn garde, ase la, pa'nn garde. Donk, ou bizin fer ou zefor, koumans ranplase, tir fidya, tousala. Me selman, nou dir bien, me selman, ou demann Allah pardon pou sa erer la. Allah pou pardonn ou li, wi, non? Sa Allah sa. Allah sa, li pardonn ou li. Me selman sa insan la, kouma ou'nn rat li. Ou vinn avek tiket Jannat, ou donn li. Li ris ar ou, li gete, li pa fer ou salam. Koumsa, li fini gard ou li. Li fini gard ou li. Insan pou pardonn ou. Pena dan so diksioner. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, depi sa evennman la, inn fini fer nou kone. Inn fer nou konn kwa? Kanmem mwa, mo to Rab, to rat mwa, pa fer nanye, me pa rat insan kouma twa. Parski si to rat li, to pou bizin pran so bann pese. De la, li dir so frer, فتكون من أصحاب النار, e li dir li, وذلك جزاء الظالمين. E sa se rekonpans, jaza. جزاء الظالمين. Bann zalim, bann ki fer ditor. Dernie kiksoz ki atir nou latansion isi, se kwa, ser frer? Kone parfwa, alhamdulillah, enn frer inn fer enn aksion pou mwa, mo dir, jazakallah. Ofet, zame ou dir li sa. Hein? Ki ou dir li? Ou dir li, jazakallahu khair. Parski kan ou dir li jazakallah, jaza vedir rekonpans. Jazakallah, be Allah ki fek dir nou la. وذلك جزاء الظالمين. Vedir lemo jaza, ou kapav servi li pou bon avek pou pa bon. Kan enn dimoun inn fer enn kiksoz pou ou, ou dir li jazakallahu khair, sa ki pli meyer. La ou tir li ladan. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, فجزاؤهم جهنم. E zot rekonpans se Jahannam. E to dir, jazakallah. Allah donn twa to jaza. Be ki jaza to'nn dir la? Lakel? Mo kapav pe pans sa ki bon pou li, me zame mo pa pronons li. Donk, kan nou dir li, nou dir li, jazakallahu khair. Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans twa par sa ki pli meyer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan nou finn fer enn kiksoz e enn dimoun dir nou jazakallah khair, oubien nou dir li jazakallah khair, sertennman nou finn egzazere dan remersie li. Al konpran ki nou dir li la e komie Allah pou donn li. Kan nou dir enn dimoun jazakallahu khair, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sertennman nou finn egzazere dan remersie li. Parski ena dimoun ou dir jazakallah khair, sa mem. Ki to ti le? Si to'nn kone vreman ki mo'nn dir twa la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, mo finn egzazere dan remersie twa pou sa aksion ki to'nn fer la. Vedir ki Allah pou donn sa dimoun la kantite ki li pou donn li. E inshallah, lot semenn, ser frer, ser, premie kiksoz ki nou pou pran definitivman pou nou kontigne, se konsernan levennman di kobo. Levennman di kobo ki fer, parski Allah subhanahu wa ta'ala pou fer enn kobo vini, afin ki li kone kan li finn touy so frer, ki aksion li pou fer. Me le klik ladan, se kwa? Enn kobo, se parmi bann zanimo ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, nou gagn drwa touye. Allah subhanahu wa ta'ala anvway li pou montre, pou donn leson. Malgre ki dan din pa anpes nou aprann avek bann zanimo. Dayer, inshallah, lot semenn nou vinn avek li. Pa anpes nou pou aprann avek zanimo. Kan, par exanp, ou get enn fourmi, sa kantite kiksoz ki li fer la, me selman, o Allah, pou to montre enn kiksoz koumsa, to finn anvway enn kobo, to kreatir sa. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, parmi bann zanimo ki nou gagn drwa touye, se kobo, skorpion, lera, bann ki fer nou ditor. O Allah, be kifer to'nn swazir kobo? An dot mo, sa aksion ki to pou fer la, ki kalite li pa bon alor? Sa aksion touy enn mizilman la, ki kalite li pa bon? Pou montre twa ki pou bizin fer avek lekor la, Allah subhanahu wa ta'ala anvway enn kobo. Sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn, ser frer, ser. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.